Yawg tub Chen na, nrog yawg Doom xeem Thuam na, tub Chen no tsis coj ob na. Nplaum tas siab lawm, npua los mus na. Yuav luag khab xwb, xawb lub thib ob tuaj, pom mus, av tau lawm, lub thib ob. Lub thib ob mus na. Raug lov lawm. Zoo tiag tiag na lub no. Npau npau. Ub, tsis khab, yuav luag. Xawb tuaj na. Xawb zoo tiag tiag na tus sab puas. Muab tsis tau li. Tam sim no na. Ntawm no xawb zoo nkauj tag zog thiab na. Tawm plaws lawm. Rov xawb rau lub thib ob mus. Tuag nthi. Lub tuag nthi ntawm ko taw na lub no. Lub ntawd raug los kiag lawm, xawb tuaj lawm na. Hmoob Xeev Khuam xawb tuaj na, 52 yawg xiav. Mus dua. Tawm na lub no. Txias txias, pab. Yen yen, pab. Yen yen. Yen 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 yen.